Rävama ei peaks ma. Ta on kindlasti äärmiselt südamlik lugu ja selline juudi huumor, juudi elufilosoofia, mis sellega kõik kaasas ju käib seal, on mulle alati südamelähedane olnud. Ta on väga eluterve, vaimukas ja nagu ma ütlesin, väga soe lugu. Vaata, minu jaoks ei ole vahet. Minu jaoks, võibalt ma olen ainuke loll maailmas, aga minu jaoks muusikal on kõik muusika. Ainult, et kohati on kirjutatud noodid juurde ja kohati on ilma. Et selles mõttes mulle hästi meeldib muusikal, et just nimelt, et see on kõik üks muusika. Ja kuidas seda teksti osa niimoodi, et ta kõlaks nagu muusika teha, see on juba artistide ja lavastaja töö. Ja nüüd ma küsingi sinu käes, armastad mind? Jumal, ma tean seda isegi. Kas armastad mind? Armastan sind. Jah. Kõige positiivsemad emotsioonid ilmselt sisaldavad inimesi minu jaoks, et rõõm sellest, et Georg Malvius kutsus mind oma tükki mängima uuesti, rõõm Mait Malmstenist, kellega ma ei ole varem laval kokku juhtunud ja Helgi Salloga loomulikult ka on väga tore uuesti kohtuda, sest et meie kohtumised seni on olnud Õnne 13 seriaalis ja pigem põgusad. No vaat ma ei tea nüüd, kes see kolde on, keda Evelin kehastama hakkab, aga see kolde, keda mina 20 tuleval aastal, siis 27 aastat tagasi mängisin, see oli tüüpiline saare naine. Pidi üleval pidama 5 last, kes olid kõik paraku tütred, need tuli ju kõik mehele saada. Ja peab ka mehe üleval pidama, sest mees rääkis ainult Jumalaga ja pidas dialoogi, mis kujunes monoloogiks. Ja kõik tööd olid selle naise õlgadel. Nii et see nagu ütleb midagi juba naise kohta, kui tugev ta peab olema. Mälestused sellest lavastusest, ma ei olnud siis teab mis küps mees, kui seda eelmine kord esitati 26 aastat tagasi. Aga siiski mingisugused ähmased mälestused sellest on. Ja need mälestused on väga head ja see muusika on erakordselt ilus.